Фи пшыхь фӏыуэ, си лъэпкъэгъу лъапӏэхэ, си нэхъыжьыфӏхэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Hayırlı akşamlar değerli büyüklerim, değerli dostlar, sevgili kardeşlerim. Ныщхьэбэ Молэ Левент и видео каналым, Молэ видеом дрихьэщӏэс тхьэмахуэ къэсыхункӏэ тхьэмахуэ махуэм и жэщым сыхьэтыр бгъу пщӏыхэм дей зэрыхуэзэу сыхьэтыр. Her hafta pazar günleri akşam 9-10 civarı saatin müsait olduğu zaman, yayının müsait olduğu zaman da Mole videoya Çerkez atasözleri, Çerkezce ana dilimizde ve onun çevirisiyle birlikte yine bir programda beraberiz. Levent иджыри пщӏэшхуэ пхузощӏ, Тхьэразэ къыпхухъу си къуэшыжь. Yayında ses kalitesinde, görüntüde veya müzikle ilgili sıkıntı varsa buraya yazarsanız hemen düzeltiriz. Программэм и теплъэкӏэ, макъкӏэ, сэ сщӏэрэ пшынэмкӏэ проблем щыӏэу щытмэ, фыкъатхэмэ, ахэри дгъэузэхужынси, хуэмурэ едгъэжьэнс. Нтӏэ, адыгэм сыт щыгъуи, сыт хуэдэ ӏуэху яублэми, сыт хуэдэ ӏуэху пэрыхьэми, хъуэхъукӏэ яублэри, ди хабзэжьщ, хъуэхъукӏэ яухри, тӏэ сыхуейщ сынывэхъуэхъуну. Тхьэм зи къэкӏуэнур зыхуэмэхуэн, Тхьэр зэфӏэкӏуэн, Тхьэм и нэфӏ зыщыхуэн лъэпкъ дищӏ. Аращи, хабзэ здэщымыӏэм адыгэ щыӏэкъым жыдори, сыт щыгъуи ди программэр щедгъажьэкӏэ мыхуэдэу щӏыдодзэри, хабзэ здэщымыӏэм адыгэ щыӏэкъым, хабзэnin olmadığı yerde Çerkez yoktur. Хабзэр шыбзэщи егъэкъабзэ. Хабзэр шыбзэщи уегъэкъабзэ. Хабзэ elektir, bir elek gibidir, arındırır. И щхьэ зи ягъэ екӏыжам хуэбгъэгъу хъунущ, бгъэгъу мыхъунур лъэпкъым къытехьа лейращ. Kendi kendine zarar vereni affedebilirsin, ancak affedilemez olan halkın verdiği, halkına verdiği zarardır. И щхьэ зи ягъэ екӏыжам хуэбгъэгъу хъунущ, бгъэгъу мыхъунур лъэпкъым къытехьа лейращ. Kendine zarar verenin affedebilirsin, ancak affedilemez olan halkına verdiği zarardır. Уи лъэпкъыр фӏыуэ плъагъумэ, уигу иримыхьми, уи лъэпкъэгъу уемылъэпауэ. Уи лъэпкъыр фӏыуэ плъагъумэ, уигу иримыхьми, уи лъэпкъэгъу уемылъэпауэ, milletini, halkını seviyorsan, işine gelmese de, fikrine uymasa da soydaşını horlama, öteleme. Утыкум лъапэкӏэ йохьэхэри, напэкӏэ къокӏыжхэ. Утыкум лъапэкӏэ йохьэхэри, напэкӏэ къокӏыжхэ, meydana yürüyerek ayaklarıyla girerler. Ancak onur ve şerefle meydanı terk ederler. Напэм ипэ псэр ихуэ. Напэм ипэ псэр ихуэ, onurdan önce can çıksın, can düşsün. Candan önce onur diye söyleyenler de var aynı şekilde. Напэм ипэ псэр ихуэ. Ажалитӏ щыщымыӏэкӏэ, а зы ажалми лӏыгъэ зыхэгъэлъ. Ажалитӏ щыщымыӏэкӏэ, а зы лӏэгъуэм лӏыгъэ зыхэгъэлъ. İki ecel olmadığına göre o bir tek ölümde de yiğitçe olsun, yiğitlik olsun. Джатэ и щӏагъ нанэ щыӏэкъым. Kılıç altında, alnında silah varken, kılıç boğazındayken aman dilemek olmaz. Anne diye feryat etmek olmaz. Бжэгъукӏэ къоуэм ӏэштӏымкӏэ упэмыув. Sopayla sana saldıranı yumrukla karşısına çıkma. Бийм ущысхьмэ, уӏэгъэ уохъу. Бийм ущысхьмэ, уӏэгъэ уохъу. Düşmanına acırsan yara alırsın, sakat kalırsın. Бэлэрыгъыр гъэр мэхъу. Бэлэрыгъыр гъэр мэхъу. Gafil olan, tedbiri elden bırakan avlanır, tutsak olur. Шэм зэхэгъэж ищӏыркъым. Kurşun adres sormaz. Türkçe atasözü de var aynı bu şekilde. Шэм зэхэгъэж ищӏыркъым. Kurşun ayırt etmez demek. Birebir karşılığı kurşun adres sormaz. Шэ цӏывами гу шынамкӏэ зегъазэ. Шэ цӏывами гу шынамкӏэ зегъазэ. Kör kurşun da korkak olana doğru yönelir. Keşke herkes Çerkezce anlayabilse de çeviri ihtiyacı duymasak ama çoğunluğu anlamadığı için en azından anladıkları kadarıyla diye inanın ben çevirmekte zorlanıyorum. Yani orijinal kendi ana dilimizde çok daha anlamlı, çok daha düşündürücü. Шэ цӏывами гу шынамкӏэ зегъазэ. Bakar mısınız? Kurşun, kör kurşun dahi korkak olana yönelir. Акъыл кӏэщӏыр кӏыхьу мэпсалъэ. Aklı kıt olan uzun konuşur. Rahat konuşur. Gevezelik yapar daha doğrusu. Ажалым умылъыхъуэ, езым укъигъуэтынщ. Ажалым умылъыхъуэ, езым укъигъуэтынщ. Eceli arama, o seni bulur. Губжьыр гъэтӏыси унафэ щӏы. Öfkeni dindir, kararını öyle al. Зауэм и кӏэр хьэдагъэщ. Зауэм и кӏэр хьэдагъэщ, savaşın sonrası yastır, ağıttır. Псэрэ пэт хьэхущ. Мыр иджыри къытезгъэзэжынщ. Псэрэ пэт хьэхущ. Canımız dahi ödünçtür, borçtur. Хэку зимыӏэм псори щӏыӏэ къыщохъу. Хэку зимыӏэм псори щӏыӏэ къыщохъу. Vatanı olmayana her yer soğuk gelir. Vatanı olmayan için her yer gurbettir. Губзыгъагъэм къыхуезыджэр куэдщи, губзыгъэр мащӏэщ. Bu atasözünü çevirmekten de biraz zorlanacağım. Губзыгъагъэм къыхуезыджэр куэдщи, Губзыгъэр мащӏэщ. Burada губзыгъэ iyilik, hoşgörü, bilgi, beceri, karakter hepsini barındırır. Yani iyiliğe, hoşgörüye, erdemliliğe çağıran çok. Ancak onları taşıyan çok az. Уэсыкхъуэр бзу цӏыкӏум къегъэхъей. Уэсыкхъуэр бзу цӏыкӏум къегъэхъей, koskoca çığ, devasa çığları ufacık bir kuş harekete geçiriyor. Гъуэгу техьэ къытенэркъым. Yola çıkan yolda kalmaz, mutlaka hedefe ulaşır. Лӏам гукъанэ хуащӏыркъым. Ölüye sitem edilmez. Жьэр щхьэм и лӏыкӏуэщ. Жьэр щхьэм и лӏыкӏуэщ, dil beynin elçisidir. Адакъэр мыӏуэкӏэ нэху щын къанэркъым. Адакъэр мыӏуэкӏэ нэху щын къанэркъым. Horoz ötmedi diye gün doğmamazlık yapmaz. Bu da çok güzel bir atasözü. Фо, фо жыпӏэкӏэ уи ӏур ӏэфӏ хъуркъым. Фо, фо жыпӏэкӏэ уи ӏур ӏэфӏ хъуркъым. Bal, bal demekle damak tatlanmaz, ağız tatlanmaz. Дыгъужьым мэл зыфӏихьыфыну мэлыхъуэр и пыӏэ щыгумкӏэ къещӏэ. Дыгъужьым мэл зыфӏихьыфыну мэлыхъуэр и пыӏэ щыгумкӏэ къещӏэ. Kurt koyununu çalabileceği çobanı şapkasını giyişinden, şapkasının tepesinden anlar. Бажэм и фэр и бийщ. Tilkinin kendi derisi kendi düşmanıdır. Псалъэ птамэ уи ӏуэхущи, къыуатамэ къозытам и ӏуэхужщ. Псалъэ птамэ уи ӏуэхущи, къыуатамэ къозытам и ӏуэхужщ. Eğer bir söz vermiş isen sözünü yerine getirmek senin boynunun borcudur. Başkası sana söz vermiş ise o da onun boynunun borcudur. O da onun sorunudur. Уи жьэр зэтепхын япэкӏэ уи нэр зэтех. Уи жьэр зэтепхын ипэкӏэ уи нэр зэтех. Ağzını açmadan önce gözünü aç. Хущхъуэр зыщхьэмыпэм псалъэр щхьопэ. Хущхъуэр зыщхьэмыпэм псалъэр щхьопэ. İlacın fayda etmediği yerde teselli etmek, yani söz söylemek, teselli etmek fayda ediyor. Узыр бжэмкӏэ къохьэри мастэнэмкӏэ йокӏыж. Узыр бжэмкӏэ къохьэри мастэнэмкӏэ йокӏыж. Hastalık, dert kapıdan girer, iğne deliğinden çıkar. Yani çok kolay gelir, geniş, kapıdan girer gibi rahat rahat girer. Kurtulmak, onu terk etmesi o kadar zor ki adeta iğne deliğinden geçer gibi zor terk eder hastalık ve dertler diyor. Tıpkı bugünlerdeki dünyanın başına gelen koronavirüsü gibi çok çabuk dağılıyor, çok çabuk ulaşıyor. Ama terk etmesi de bir o kadar zor. Tam birebir yani bugünün şeyi, tekrar edeceğim bunu. Узыр бжэмкӏэ къохьэри мастэнэмкӏэ йокӏыж. Hastalık ve dertler kapıdan rahatça girer, adeta iğne deliğinden çıkar gibi zor gider. Захуэ жыӏэныр нэ ищӏыным хуэдэщ. Doğruyu söylemek, göz çıkartmak, gözü oymak gibidir. Hani derler ya, doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar. Bu da bizim Çerkezce versiyonu. Захуэ жыӏэныр нэ ищӏыным хуэдэщ. Бампӏэгъуэр лъхуэри зэгуэудыгъуэ къилъхуащ. Бампӏэгъуэр лъхуэри зэгуэудыгъуэ къилъхуащ. Sıkıntı, stres doğum yaptı, bunalım ve depresyon dünyaya geldi. Bu da çok anlamlı. Купщӏэшхуэ иӏэу адыгэ псалъэжь бампӏэгъуэр бгъэбагъуэу щытмэ, нэхъри нэхъ мэбагъуэ жыхуиӏэращ. Бампӏэгъуэр лъхуэри зэгуэудыгъуэ къилъхуащ. Eğer sıkıntıyı, derdi çok fazla abartırsanız, çok fazla üzerinde durur, ona kendinizi kaptırırsanız bu bunalıma gider, depresyona kadar gider diyor. Жьы здэщымыӏэм фӏы щыӏэкъым. Yaşlının olmadığı yerde iyilik olmaz. Зи ныбжь хэкӏуэтахэр псэуэгъуу зэкъуэувэм, жьыгъэм и гугъуехьым нэхъ тыншу полъэщ. Зи ныбжь хэкӏуэтахэр псэуэгъуу зэкъуэувэмэ, yaşları ilerlemiş olanlar, yaşlılar bir araya gelirse, birlik, beraberlik içerisinde dostluk kurarlarsa, hayat arkadaşlığı kurarlarsa, жьыгъэм и гугъуехьым нэхъ тыншу полъэщ. Hayatın zorluklarıyla daha rahat baş edebilirler. Цӏыхур фӏырыфӏкӏэ ӏущ хъу псэущхьэкъым. Цӏыхур фӏырыфӏкӏэ ӏущ хъу псэущхьэкъым. İnsanoğlu kolay kolay terbiye edilebilen, kolay eğitilebilen bir canlı türü değildir. Лъагъуныгъэр гуащӏэщ, плъэмыкӏыу зыкъыуегъащӏэ, умыщӏэн куэди уегъащӏэ. Лъагъуныгъэр гуащӏэщ, плъэмыкӏыу зыкъыуегъащӏэ, умыщӏэн куэди уегъащӏэ. Sevgi, aşk ateşten gömlektir adeta. Elinde olmadan ortaya çıkar. Yapmaman gereken birçok şeyi de yaptırır. Лъагъуныгъэ жыхуаӏэм цӏыху куэдым я гъащӏэр зэӏещӏэ. Зым лъэхъу хуохъури гъащӏэм и гуфӏэм щегъащӏэ, адрейм дамэу къытокӏэри уафэгум дрехьей. Лъагъуныгъэ жыхуаӏэм цӏыху куэдым я гъащӏэр зэӏещӏэ. Yani sevgi, aşk birçok insanın hayatını değiştirebiliyor, alt üst edebiliyor. Зым лъэхъу хуохъури гъащӏэм и гуфӏэм щегъащӏэ, birisine köstek olur, hayatın güzelliklerinden mahrum bırakır. Адрейм дамэу къытокӏэри уафэгум дрехьей, kimilerini de kimilerine de kanat olur sevgi, aşk. Onları da gökyüzüne çıkarıp uçurabiliyor diyor. Neticede birçok kimsenin hayatını değiştiriyor. Насыпыр цӏыхум куэдрэ къеуалӏэркъым. Къыпхуэкӏуам быдэу хъумэн хуейщ. Насыпыр цӏыхум куэдрэ къеуалӏэркъым, къыпхуэкӏуам быдэу хъумэн хуейщ. Nasip, kısmet insanoğluna her zaman denk gelmez. Geldiği zaman da sahip çıkmak lazım, sıkı korumak gerekir. Хуитыныгъэрэ пщӏэрэ къызэрахьыр лӏыгъэрэ цӏыхугъэрэщ. Хуитыныгъэрэ пщӏэрэ къызэрахьыр лӏыгъэрэ цӏыхугъэрэщ, hürriyet ve itibar, mertlik ve cesaretle kazanılır. Ныбжьэгъум занщӏэу къыбжиӏэнщ, бийм щӏыбкӏэ щигъэӏунщ. Ныбжьэгъум занщӏэу къыбжиӏэнщ, бийм щӏыбкӏэ щигъэӏунщ. Dost direkt yüzüne söyler, yüzüne karşı konuşur. Düşman ise arkandan konuşur. И лъэпкъэгъу дэхуэхам зыхуэзмышийм шхий и уасэкъым. Çok önemli. И лъэпкъэгъу дэхуэхам зыхуэзмышийм шхий и уасэкъым. Düşen soydaşına, durumu bozulan soydaşına el uzatmayanın bir çöp kadar kıymeti, değeri yoktur. Жьэм къыжьэдэкӏа псалъэри фочым къикӏа шэри зэхуэдэщ. Ağızdan çıkan söz de silahtan çıkan kurşun da birdir. Yani dönüşü yoktur. Ona göre düşünerek söylemek gerek. Цӏыхур зэи насыпыншакъым, езым къызэрыщыхъужым хуэдэу. Bakın bu çok önemli. Цӏыхур зэи насыпыншакъым, езым къызэрыщыхъужым хуэдэу. İnsanoğlu hiçbir zaman gülünç ve aciz duruma düşmemiştir. Kibire kapıldığı zamanki gibi. Хуэпщӏэр зыфӏэмащӏэм епщӏаӏауэ къыщохъу. Хуэпщӏэр зыфӏэмащӏэм епщӏаӏауэ къыщохъу. Kendisine yapılan iyiliğe kanaat getirmeyen, kendisine yapılan iyiliği az bulan, kendisine hakaret ettiğini zanneder. Нтӏэ, и кӏэм дыкъеблэгъащ. Зы адыгэ гупсысэ иджыри къэтӏуэтэнси, bir Çerkez deyimi yine. Özlü söz diyelim buna. Щыри лӏащ, Соломони, Наполеони, ди гъунэгъу лӏыжьри. Щыри нэкӏи псэкӏи къызэӏэбэкӏыурэ дунейм ехыжащ, ауэ зыми зыри здахьыфакъым, зыми зыри. Адыгэбзэр фӏыуэ къызыгурыӏуам щхьэкӏэ мыр иджыри зэ къытезгъэзэжынщ. Щыри лӏащ, Соломони, Наполеони, ди гъунэгъу лӏыжьри. Щыри нэкӏи псэкӏи къызэӏэбэкӏыурэ дунейм ехыжащ, ауэ зыми зыри зыдихьыфакъым, зыми зыри. Üçü de öldüler. Salomon da, Napolyon da, bizim yaşlı komşumuz da. Üçü de canla başla bu tarafa uzanarak, gözü bu taraftayken diğer tarafa, ahirete intikal ettiler. Ama ancak hiçbirisi hiçbir şey götüremedi diğer tarafa. Bu da bizim Çerkez deyimimiz. Аращи, нобэ дызэрыт махуэхэм Тхьэм мы гузэвэгъуэхэм дыхиш, мы коронавирусыр дуней псом Тхьэм щхьэщих. Ди адыгэ лъэпкъ тӏэкӏур къихъумэ, дэнэкӏэ щыӏэ ди адыгэми сынывохъуэхъу. Тхьэм зы дыхъужауэ, къэкӏуэнур тхуэмэхуэну, ди адыгэ хэкум дригушхуэу, уи хэкур лъэщымэ уогушхуэ жыхуаӏари, дригушхуэу дыздэпсэун. зэпыщӏауэ дыщытын, дызыщыгугъыу, дыздэлажьэу, дызыхуэлажьэу дыпсэун къыдигъэхъулӏэ, Тхьэразэ къыфхухъу, узыншэу фыщытхэ.